ariwat ken bunga marunggay. Dala tay ti ariwat, kakabsat, ariwat. Habang paawid kami, kakabsat, ket nakakitanak ti bulong ti ariwat. Isu nga uray agmatmatoen ket awan ti uronganna a ti kabsatyo, basta malamot. Abayag gamin nga panawonen, kakabsat, nga haannak nakasida ti bulong ti ariwat. Isu nga haanko nga palagpasen dagiti nga gundaway. Iragragsakna ngarud daytoy kabsatyo, kasla lang nangabak ti loto, kakabsatko. Awanen talagan nga agbalin nga negra talaga daytoy kabsatyon. Sapulak san ti aglaklak ti glutathione, kakabsatko. Adda met ag-sponsor dita. Haannak pay nga satisfied daytoy naalak isu nga madamanak nga agbirbirok pay dita ti ariwat, kakabsatko. Mapansinyo siguro met nga adda ti mangsarsaruno kaniak nga lugan. Aur-urayendak ta agaawid kami garuden. Bassit lang daytoy naalak, kakabsat, ta agap-apura ngarud dagiti kakaduak. Daytoy ngaruden, kakabsat, madamak nga am-amurian daytoy ariwaten ta ilutotayon ta aglamottayo manen. Excited daytoy kabsatyo nga makaraman maninen ti ariwat. Met gamin nga dekada ti naglabasen nga haannak nakasida ti kastoy. Tapno haan nga masayang daytoy marunggay nga napantay nilaglagto ket ilaoktayo. Sigurado maninen, kakabsat, maibusko ti sangakaldero nga innapuy ditoy. Haannak ngarud makaur-urayen, kakabsat, isu nga inalistoak ta agamurin. Nalagto met gamin dagiti bulati ti buksitkon ta mabisindan. Maibus ti lima nga kaldero nga innapuy. Naluton, kakabsat, daytoy ariwattayo. Gigumnak pay ti kape. Ariwattayo, inlaokko daydiay bunga ti marunggay nga tallo nga piraso, ken siempre, nagadu nga sili. Dagiti nga makaammo, best friend ko ti sili, kakabsat. Ken nirog a ti innapuyko, kakabsat. Ken mangga, siempre. Haan nga mapukaw ti manggatayo ta mayaman tayo tatta ti mangga. Pinaglalamutan maninen, kakabsat, unayen nga bunga marunggayen ken ariwaten. Ariwat ken bunga marunggay. Atoy luto ti ariwatko, kakabsat. Kua daytoy, luto ti barrio. Di, saan adda kataltalon. Tapos awan ti sahogna. Kasdiay, di ba, adda ti taltalon kung makakita ka lang ti ariwat. Tapos adda ti dilata, ti sardinas nga makita. Mabalin mo iluto diayen, kas ti aton. Mas naimas. Tapos nagadu nga sili. Di ba sa sili? Best friend. Naimas nga talaga ti raman ti ariwat, kakabsat, nga medyo umalsa-alsem. Dati madik kayat. Nasurusuruak idi karaalan ni inangko idi mapantaltalon. Bet na bet ko talaga ti ariwat, kakabsat. So, mapanak man agalam. Lamang itugotnakto ti sukdal, sukit. Ta nagangato gamin. Di ma. Ito nagawidda, kakabsat, padawatandak man ti bunga marunggayyo. Kayatko diay fresh. Ken adda ti pagal-alaanyo ti ariwat, itugotdakto ta mapan tay agala. Kayso! Dagiti asideg diay lugarmi dita. Adda pagal-alaanyo ti ariwat, itugotdakto. Narigat agala ti ariwat ditoy ta naggangato gamin, kailangan ti kadua. Awan met ti kadua. Ti mangga, nagsam-it. Be, malipatanyo ti nagan ti katuganganyo no kastoy ti sidaenyo, kakabsat. Dagita katuganganna dita. Pabulodkayo man. Sili. Adda ti nang-comment kaniak nga kabsattayo nga, "Mangan ka koma ti fresh nga sili," a kunana. Siguro nakita daydiay video nga mangannak ti fresh nga sili. Sige, pagbigyankanto, kabsat. Urayem. Ti kabsatyo, awan ti ur-urunganna, basta kayana. Unaykan, kabsat, nagimaskan. Babay pa lang, kabsat, ta lamutek pay amin atoy ni. Adu pay. Bye, kabsatko. Bye-bye. Aglamot pay ati kabsatyo, ta no lumukmeg. Nga lumukmeg.